Kuminsá pueblo henter ta mira ku preisnan di kuminda, preisnan pa gasolin, preis pa transporte, tur kos ta subi, subi i sigui subi i esaki ta un preokupashon pa tur hende. I asina nos a wak tambe un anunsio ku preis di awa lo subi, tarifa di awa lo subi, i e ora ei e pregunta ta kiko ta e kousa di e problema. I esaki ta parti di e reunion ku nos lo tin na parlamento dia 1 di yüli i e kontesta ta masha simpel. Metemento polítiko ta kousa e problema ku WEB ta aden awo. WEB a avisá gobièrnu ku mester hedge. Kòrda bon, bo tin un preis di barí di petróleo ku ta bin ta subi. Bo tabata tin e preis di e barí na 50, el a sigui subi, subi, subi i WEB a avisá ku mester hedge, pero no a hedge. Anto awor aki ku e preis ta riba $100 pa barí, e ora bo tin e kompania ta penando, e kompania ta apsorbando pèrdida grandi, nos papiando di mas ku 120 mion florin ku WEB a apsorbá kaba, i esaki ta pone e solvabilidat, esaki ta pone e salú finansiero di WEB na peliger. I no lubidá ku WEB ta kompania ku ta suministrá awa na nos tur, ke men ta pone nos tur na peliger simplemente pa falta di bon maneho finansiero, simplemente pa politikeria, simplemente pa no hasi lokual ta korekto. Anto e ora bo ta wak e konsekuensianan ta bin, pasobra na final di dia, si esaki no solushoná su mes, e ora esun ku mester bai paga pa e desaster di maneho aki ta e siudadano, ku lo mester paga mas na awa, lo mester paga mas na koriente, simplemente pa falta di vishon.